Handak pangthokhiba 19 suba Lok Sabha Mikhalda Independent Mirep oikhiba Saknairaba Actor Rk.Somendro gi thangwaiban masnamle kaida leiba yumda masak khangdaba meeoi singna nongmei kapsinlamle pawasina thadok asi numdang pung 10 ga minute 38 lom chatpada matamda masak khangdaba meeoi sing aduna nongmei kapsinlambani hairi Thagdok asi kanana karigidamak tawrumbano haiba khangba ngamdri thagdok thofam aduda Imphal Police ki team ama laktuna yengsinkhre thagdok asigi matangda Rk.Somendro na phongdorakpada mahak masamak numit kharnigi mamangdagi masa ngamdana leirakhibani ngarang numidang ikhangkhonghogdana nongmei makhol ama tabaga loinana mahaki manaw nupagi kagi silingda ahoba urakpadagi yenglubada nongmei maru adu tarambani haire Ngasi faubada mahak amadi mahaki manaw nupaga nungainadaba laikhibasu leite amadi kanagasu nungainadaba laikhide thagdok asi kanana karigidamak tawrambano haibasu sengdokpirau hairaduna karigumba wakhal tanadaba leirabasu yumda laklaga khanganbiu haina phongdokhi Kamaina tawino duga aiju khangde hoyanda aiga nungaina dabadi kramta leite simi amtana nungaina no thawus tawbius leite do ai ngau khoji ta sinai ode pali ji mai ka dane pali ji mai ka maju ngau khoji jam jamba ba election commission thu tawga pamchani ai ji sima ji tawde dugumba ya ma ji tap chaba ngane do oi moi do Foi the Nang Sagi Chamber, the Maru Maga, the Hatopa, the Row, I told her to Wazara. Blank fire or Tagazu, blank fire with this man, but the conqueror, that's man out. Tarapoga, the Jinga power, the honor, the singing power, the honor, the go. And Jum Kaptapi Mone, Ado. Karino Kanda take what's kind of heaven Kanda by Taraduga. And the besides the building Zuyam like the Kupan Zuyam, the Tazdo, Kainu Kap Yamenta by Taiwan Kanda. Ado koi soi bo bisena tama to masia do kaino do soi bo ta ga jo sman to ki yaw kre odo baro ke de do hypes lete kam to lak lete kana ke to jo kam to jo hype lete ado ai ji ta sena khagan ni ka ma ga to hype ki ga jo masali la ga yum da ko to ni na isi to ni ha ga phaida to dia khoi do jo mentally ko mai to bom chum lai ni ado ha ta tung ta ko su to jo